Улуу Кыайыы сэттэ сылыгар анаан Горнай улууһун ыччата квест оонньууга кытынна. Бу сонун күрэхтэһиини улуус киин библиотеката тэрийдэ. Кыттааччылар сэрии уонна кыайыы тиэмэтигэр туһуламмыт араас сорудаҕы толорон аҕыс пууҥҥа сырыттылар. Квест оонньууну Анна Семенова кэтээтэ. Бу сонун тэрээһиҥҥэ улуус биэс нэһилиэгиттэн 30 ыччат кытынна. Оонньуу аҕыс хонтуруоллуур пуунунан барар. Кыттааччылар путевой листовкаларга суруллубут маршруттарынан тиийэн сорудаҕы хайдах толороллорун тута миэстэтигэр баар хонтуруоллааччылар сыаналаан иһэллэр. Бу этаптарын барытын кэрийэллэр, кинилэр хамаандалар. Онно биһиэхэ координатордар диэн тураллар. Тиийбиттэрин кэннэ координатордар буоллаҕына кинилэргэ төһө сөпкө таайбыттарынан бааллары туруораллар. Уонна онно барытын этаптары кэрийэн тиийэннэр, дьүүллүүр сүбэҕэ кэлэннэр маршрутнай лиистэрин туттараллар. Ыччаттар улуу сэрии тематыгар интеллектуальнай күрэх, Калашников автоматын ыһыы-хомуйуу, сыал ытыы, эт-хаан өттүнэн бэлэмнээхтэрин көрүү, сэрии тематыгар киинэлэри, ырыалары, байыаннай техниканы төһө билэллэрин тургутуу, онтон да атын түһүмэхтэргэ илин-кэлин түһүстүлэр. Маны тэҥэ Георгиевскай лиэнтэлэри дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаттылар. Бэйэлэрин нэһилиэктэриттэн төрүттээх сэрии огдооболоругар сылдьан, кэлэн иһэр Кыайыы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээтилэр, бэлэхтэрин туттардылар. Ой, наһаа үчүгэйдээх үүттээх. Улахан баһыыбаларыҥ, оҕолорум барахсаттар уонна дьэ кыайыыны-хотууну куруук ситиһэ өйдүүн, куруук үөрүү Аргыстаах кыайыы кынаттанан сылдьаргытыгар баҕарабын тайым. Оонньуу түмүгэр Мытаах нэһилиэгин хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста. Иккис Солоҕон, үһүс Маҕаны нэһилиэгин ыччаттара буоллулар. Ыччакка патриотическай өй-санааны уһугуннарар үтүө тэрээһин өссө да ыытылла турарыгар кыттааччылар баҕа санааларын эттилэр. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.